Канаш хулинчи «Таса хула» предприяти ертӳҫине йӗрке ыйтнӑ пек ӗҫлеменшӗн айӑплаҫҫӗ. Арҫын ӗҫ вырӑнӗпе усӑ курнӑ, усламҫӑсене саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлеме чӑрмантарнӑ. Кун пирки Чӑваш Енри Следстви комитечӗ пӗлтерет. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, 2015-мӗш ҫулхи ноябрьтен пуҫласа 2016-мӗш ҫулхи декабрь уйӑхӗччен Канашра вырнаҫнӑ «Таса хула» предприятин директорӗ социаллӑ хваттерсене наем тӑвакан ҫынсенчен пурӗ пӗрле 3 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ. Анчах ҫак укҫасене директор Канаш хулин бюджетне пӗр пайне кӑна куҫарнӑ. Ытти укҫине вара ҫӳп-ҫап турттаракан фирмӑсене тӳленӗ. Вӗсенчен пӗрне вӑл хӑй йӗркеленӗ. Ҫапла «Таса хула» директорӗ Канаш администрацийӗн бюджетне 2 миллиона яхӑн сиен кӳнӗ. Суд уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухнӑ хыҫҫӑн директора икӗ ҫул ҫурӑ условлӑ срок панӑ.